los peb saib txog cov ntxhais noj tom mij na. Koj npe hu li cas? Cua los xeem Hmoob? Xeem Hmoob Vaj yom. Koj tus lej xov tooj yog li cas? Saib saib yom. Nws tseem saib txog nws tus lej xov tooj na. Tus no yog npawg Vaj Dab los? Koj tus Facebook ne yog li cas? Cua Vaj yom, yog leej twg xav paub no los kuj mus phim txog tias Cua Vaj yom. Es koj ne? Koj ne? Npe hu li cas? Xeem Hmoob dab tsi? Mim los? Xeem Hmoob Vaj. Koj tus npawg WhatsApp thiab tus Facebook yog li cas? Yog leej twg xav paub no ces tso Xas Lis Kas na. Tus tom no ne? Lub npe hu ua Kab Laim xeem Hmoob. Koj tus WhatsApp thiab tus Facebook yog li cas? Yog leej twg xav paub no mus phim txog li ntawd na. Koj ne? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob, Hmoob Vwj yom. Tus npawg WhatsApp thiab tus Facebook yog li cas? Yog leej twg nyiam tus twg no los kuj nug tau na. Tus sab tom no ne? Hu li cas? Paj Nyiag yom. Xeem Hmoob? Xeem Hmoob Vwj yom. Koj tus WhatsApp thiab tus Facebook yog li cas? Yog leej twg xav paub no los phim txog li qhov nws hais na. Tus tau mus ntxiv no. Mos xeem Vaj, koj tus Facebook thiab tus npawg WhatsApp yog li cas? Tus Facebook ne? Mos Vaj yom. Koj ne? Koj tsis thaij los? Tej zaum ces yog muaj ib tug zoo zoo lawm ces tsis tau pub thaij yom. Tus no ne? Koj lub npe hu li cas? Kab Npauj xeem Vaj yom. Koj tus npawg WhatsApp thiab tus Facebook yog li cas? Los tus Facebook ne? Tus no ne? Npe hu ua? Paj Nag xeem Vaj yom. Koj tus npawg WhatsApp thiab tus Facebook thiab? 02055042628. Tus Facebook ne? Ua tsaug rau txhua txhua leej txhua tus na. Tag nrho nej cov no puav leej nyob rau sab Las Xaus yom, nyob rau lub zos Thoob Xem yom, lub zos Thoob Xem na, los yog Naj Kas Tav na. Yog leej twg nyiam raug tus twg no los kuj sau ntawv tuaj rau hauv kuv tus tseg YouTube tau na. Peb cov ntxhais zoo nkauj xwb na. Nej noj puas qab thiab os? Tsis yog nej sawv daws tuaj noj pab cas npob, tos nej ho paub tias qab qab no na. Kuv cov ntxhais no tsis tau tuaj ntau zaus na, tsuas yog tuaj ob zaug nce lawm xwb. Tib co zoo zoo nkauj xwb na, yog leej twg nyiam raug tus twg no los kuj sau ntawv rau hauv kuv tus Facebook kuv ho qhia nej thiab. Txhua txhua tus yom, puav leej twb qhia nej tag lawm, tshuav tib tug nyob hauv ploj ploj hauv thiaj tsis tau qhia nej xwb yom. Txhua txhua tus puav leej qhia nej tag li no na, qhov nej pom no na.